Аан дойдуну айан баран таҥара атыыртан уонна оҕустан ыйыппыт: «Атыыр, эн сайын уһун буолуон баҕараҕын, кыһын дуу?» Сайын уһун буоллун, кыһын мин туйаҕым тоҥоро бэрт, сайын окко да киириэ этибит Таҥара, атын мин кыһын буолуон баҕарабын, эн кыһыны уһат, сайын куйааска муннум сытыйар. Дьэ таҥара кыһыны уһун оҥорбут, сайыны кылгас гыммыт. Онуоха атыр кыыһырбыт, оҕуһу муннуга тэппит, тииһэ көтөрү барбыт. Оҕус атыыры ойоҕоско кэйбит, үөһүн дьөлө кэйбит. Онтон ыла сылгы үөһэ суох буолбут, ынах илин тииһэ суох буолбут.